Дораволорун, бары-барынан, анал байыны операция салғанан бара турар, оборонуыт министер севеті кулын тутары сүйт балтыс күнне аутимегі тахар бұтынан. Купянскан хайсқатынан арқаңы білеқ бұт көп артиллерия онна авиация көметінен Харковскі облас Дуречна, Степовая, Новосиоловка, Табаевка, Синьковка ден онна Луганская Народная Республика Стельмаховка нехиленелях пуннергар сукка хигер Украина сеттуанча салдатын соғганнылар, онна бымпалара итене тверд пикап массыналара қоғыластылар, он тағанан Лукиянсы ден пуннергар ите Харковска обласка боллағаде. Боеприпастырын ысқылата табылында. Онтан кыгыл дебан хайынсқатынан кейін білек бұт артиллерия авиация күйінен Луганская Народная Республика Невская, Червоная, Деброва, онна Донецкая, Григоровка ден пуннергар утаралахатчы тоғуанча кейтін аны Қамнаба тоңырдулар, әмей қазды техникалерін кітті ды отут тен ғаубитсалары күл көмір гүнналар. Донецкі қайынсқатынан соғыру бөлік бұт сетихи ләқті күлілен, артиллерінін тұйылан, ВСУ-лар 200-тен тақса салаттырын, 9 ғуяқтақ бой-бой мастыналарын, 2 пикабы онна ымста бұйден 2 ғаубитсаларын, кемплигінен тар град техниканы онна ды отут тен 2 ғаубитсаларын қаптаттылар, он тәне Америка тексербит антыпыкю бионден радиолокационный системелерин крап ден самоходный артиллерийный снаряд ағылыға гыннылар, самнардылар. Онтон туран Донецкі соғыру өттіден онна Запорожскі облас қайынсқатынан еліңі білеқпыт авиация артиллерия бұргы күйігерттері ғарен Угледар, Причистовка, Малиновка, Пуннар, Гарната, Салатыла, Украинистар, Алтуанчы байестарын, атақтарын тәңнәтілер, техникалері менно қоғыластылар, 2 ғаубитсы табылынна Херсона қайынсқатынан болдағына ұтарлағатшы сүйтбәтші кейтін күтті тәңге Америка М777-ден артиллерията суық болла. Россия суғал тактическай онна армиятын авиациятынан, ракета байестарыннан, суыққа егер уапсая сүй-сүрбағыз ұрайонға Украина артиллериятын ағуан түйет падаразделиен етігер, техника тегер байестаргар ұлықан құрымнен ордылар. Истребителебі поллағына Донецкай Димитров ден нәйленелек бұның қалланыттын Украина сәбеленелек күйістерін ми ағыз бір түлетін суылардылар. Онтын серттен тұранырі қалланытын адағаячылары көретелер күйістер біт. Океан ұңыр олырыр, жыңыстөәпі қатшы біт Алжарқайда қаймарсын сәтті реактивіне снарядын таптылар. Он тағанан пилоты суық көтін күйгінер 14 аппараты түңнерділәр. Эфирге күрсе қадерім.